Сап гуртысь одӥгаз юртын вуриськон машинаослэн та чыртэмзы ӵукнаысен ик кылӥськыны кутске. Куке нош тэк пукись сизьым кышномуртъёс табере вань вазиськем муртъёсты дӥсяло. Ну, набрать каризы но, тани кин уг ужало шуса, дышетӥзы татын. Да. Озьы ик дышим лэся. Нырысь валысь ай уг пӧрмы вал. Сэре постепенно пӧрмиз. 2005-тӥ арын возёсэ выль кузёос вуизы. Эштосэз банкротозь вуттӥзы. Техникаез палэнэ поттӥзы, кыскон скалъёссы 800 ёрысь 300 гинэ кылизы. Вандылӥзы, сӥлен вузазы. Фермаос кузё ӧвӧлэн куашканы кутскизы. Та колхоз милям, можно шуыны, числе, не можно, а числе передовых. Вот Чутырский, Ленсюрец, Ленсюрец даже ниже нас шуо. Чутыр, сравнение с Чутыром вот. А сейчас что? Чутыр 15 тысяч доит, мы 4 тонны. Шаерын 2002-тӥ арысен 2010-тӥ арозь банкротозь вуттэмын вал 302 возёсъёс. 254-ез воксё быдтэмын. Ужтэк кылизы тросэз гуртоос. Соос пӧлын «Родина» возёсын тыршисьёс но. Людмила Селивёрстова трос аръёс ӵоже эштосын кунян сюдӥз. Выль кивалтӥсьёслэн тыршемзы бӧрсьы кема дыр ӵоже ужтэк пукиз. Соку бен секыт вал улон, бӧрдэм потэ вал ини, всяко вырим. Эштос ӝутскыны кутскиз кык ар талэсь азьло. Пунэмъёссэс тырыса, гидъёссэс выльдон борды басьтӥськизы. Трослы ӧз, но йылтӥзы скал йырзэс. Уж вырӟиз. Нош вуриськон цех усьтон кык лудкечъёсты ог вакытэ кутон выллем луиз. Ватсаса сизьым ужинты но кулытӥзы, пичиак табыш но поттыны кутскизы. Переделывать но карим, одӥг курткаез кык но, куинь но нунал вурыны вырим, а али нуналаз кык но, куинь но куртка вуриськом. Пӧрме ини. Адямилы уж сётэмын, мед ужалозы, да и шумпотыса лыкто нылъёс, ужало. Деревняын кытчы мынозы на ужан, тем более уже в годах, можно шуыны. И Играын но ӧвӧл уж, особо уг витё ук но, кытын но асьмеды. Азьланяз нош возёс ужзэ эшшо мукет ӧръёсъя азинтыны малпа. Матысь дыре пельнянь кутон цех усьтозы. Со но ватсаса табыш ваёз. Али люкаськись 4 миллион манет вӧзы уз люкетэ. Лена Слесарева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.